yinu ko wala yin a abe a nyaton adi na yaton kowalen fahimtandila ne na miyanar kansati, ani coville kensati a niyar fahimtandila ne wala jankarowar benfantan kowalen yami katon yi nummunti miyanar ko ika lodula baladun soto na dandan hani faŋa ɗuŋ ñi miyalonko wle ji ñatonkol te e tol duŋ a dunndiñin tolo i sadio doronkoo i tol ɗun a a mamadin kinte sinio vaccine offica a tudo yaafo ko munde ɗum mu kaviyal kansaty kaviyal kansa min ɗon ka sabu wala ñinti ko papylloma viros damiyalonko doron oh, suutenndirol mabe kono ñinnumiankono so, fembokad diyee da kono hani fanga ɗu i, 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 i ka balloduŋ soto hani faga duŋ i ka yeloduŋ ka boo i bala ñin tomiankon laŋay boo ka dimo dun soto nini modun kafuta ani famo dun sero dun ika soto baake nyindum uh, be mu sutani roleti ani jankaroto kinte dun tententa ka diamu ka fodron ko jankaro ani futu wodu ye nyo soto minna dung is, dung ni jankaro dun ni a jibe min dun ka sabu jama dun manke futu woti bare ani nyinum yan ko wolon sid la tan ko nonto ani ak ko nonto ti nyin jankaro dun aka a tammini nyina mi yan ko wol dum a futu woti abijeral dun ko sti adam yan ko jankaro dun a kewdun sa di sino musol la bare ngalon ko dron ku sifadu ka musol le fango dum batandi baake adun ku kunfa ka fo dron ko ning vaccination do ibe nyatli na mol minula baake

wo dum bi tala fodron a nyin kari wooro dum a tema nyin dos fulol dum be tala do le nyaato hani fango dum modol min yaalon ko wol dum ye nyin a do futu a dati de wol dum a ba fele dron ye eta a jata kende a bundal to kis kis lol dum ke fango la ya jibe katung a nyin jankaro dum na be la ning a tra nga long juna woto dron a jaaroo dum ka diale bar ning a tra dum fa tata fa keta kan ka jaara aka kulti mi ka ko le yinu mai an koli yin wakcinai sanotin ba da tilan ma a cikin karotila na ne a nufin odun ba wula al-dunbe ya marla yi laddin sun kurundun oldun a samban yin tulato saji drankwai sai yin wakcinai suna odun a surnau saji drankwai sai fantanka a nufin odun ka ammol tanka ko jankaro tominan janjawati